waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Terpujilah Engkau, Tuhan. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungai-Mu. Hatiku tak tahan menunggu-Mu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan. Begitu pun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungai-Mu. Hatiku tak tahan menunggu-Mu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan. Begitupun jiwaku, Tuhan, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Oh, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Mejuah-juah. Ras selamat wari Minggu man banta kerina. Genduari mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ngikuti kebaktin enda. Kebaktin enda isiarken secara live streaming i bas Gereja GBKP Runggun Pasar Minggu, Jalan Tanjung Barat nari. I bas kebaktin enda, kita ielai keman Tuhan Pendeta Fikardo Ginting, M.Th. Mari dage ras-ras kita ngikuti kebaktin enda alu tutus, gelah termulia gelar Tuhan. Dibata si masu-masu kita kerina. Ersikap kita mengketi kebaktin enda, sipuji Tuhan, rende kita ibuat i bas Kitab Ende-enden nomor 308, bait 1 ras 2, Puji Tuhan, Haleluya. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku seren Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo. Si pemena, majelis ngataken bujur man bandu si enggo nehken persembahen persepuluhen, bage pe persembahen ucapen syukur. Dibata si masu-masu kita kerina. Si peduaken, perpulungen jabu-jabu untuk sektor sada, tuan rumah, keluarga Naras Bapa Stephen Bangun, ras untuk sektor dua, tuan rumah keluarga Bapa Ini keluarga Jovi Barus. Selanjutnya PA. Untuk PA Moria, ilakoken tanggal 16 Agustus tahun 2022 pukul 17 WIB. Untuk Zaitun, ilakoken wari Senin tanggal 15 Agustus tahun 2022 pukul 17 WIB via Zoom. Selanjutnya, majelis mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran, bage pe ulang tahun perkawinan si terjadi i bas tanggal 8 seh 14 Agustus. Berita-berita. Pemekaran sektor. Perpulungen jabu-jabu menjadi tiga sektor. Ilakoken minggu pertama bulan September tahun 2022. Selanjutnya, pengurus KKR mengajak jemaat yang tergerak hatinya untuk dapat melayani sebagai guru KKR. Bagi jemaat yang ingin bergabung, dapat mendaftarkan diri kepada Sekretariat Runggun, Pertua Bapa Kela Barus. Mari kita bersama-sama melayani KKR Pasar Minggu. Bujur. Gundari masuk kita ku kata penaruh kebatin. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ring-ring ni Kristus si ertanggung jabap guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Perpulungen asa bancina mari ras kita tedis kerina. Mari ras kita rende ibuat i bas Kitab Ende-enden nomor 303, bait 1 ras 2, O Yesus, Kam terang geluhku. Ibadah enda sibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Epesus 2 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden, Pujilah Dibata Bapa. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man Anakna, pujilah Kesah Badia, Dibata telu sada. Haleluya, haleluya, Dibata telu sada. Pujilah man Raja Surga, Tuhan si sembah kita. Pujilah man Raja Gereja, bangsa doni kerina. Haleluya, haleluya, bangsa doni kerina. Pulungen enggo banci kundul. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, ersada dungna, ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Epesus 4 ayat 4 seh 7 ras 11 seh 13. Erpalasken Kata Dibata enda, ras kita rende arah Kitab Ende-enden Perpulungen ersadalah. Perpulungen ersadalah, ikutken pedahna. Ras kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Masih mehuli ayahna, si sapat-sapaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada pagulah, ersada ukur i bas Dibata Bapanta. Erguna kiniteken pe ras kami kinidalan. Ras si keleng-kelengenlah ikutken Tuhanta. Kinilang asupen manusia i bas ndahiken tri tugas gereja. Kita me ringring ni Kristus, si idilo guna ersada, ersaksi, ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda, mari sibengketi paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Siterusken ku paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. I bas kita tole nggejapken kinikotenta, i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari kita rende arah Kitab Ende-enden, Dibata, Kam Kap Dibatangku. Dibatangku, kudahi keleng ateku Kam, masih aku nandangi Kam. Ras Kam si enggo kerah, bage me muasna tandingku. Man bandu Tuhan Dibatangku. Sabap Kam si nampati aku, teruh Kam enggo rende aku, miras Kam meriah ukurku. O Dibata, Kam sekawalku. O Dibata, Kam ka Dibatangku. Kudahi keleng ateku Kam, masih aku nandangi Kam. Belasken Kam si enggo kerah, bage me muasna tandingku. Man bandu Tuhan Dibatangku. Perpulungen asa bancina ipindoken kami tedis. Mari sidengkehken pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta, nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." 1 Korintus 1 ayat 5 seh 7b. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia arah Kitap Ende-enden, "Kukataken bujur bandu Tuhan." Kukataken bujur man bandu Tuhan, perban lias ras perkuah atendu. Tupung aku ikleweti kiniseran, tiang pengampanindu la kubene. O Bapa, Kam kulebu, ialoindu aku. Alu gegehndu, Tuhan, ipegegehindu aku, o Bapa. Kupersembahken geluhku man bandu, sabap Kam kap bulu gegeh geluhku. Lanai kebiaren di ras Tuhan, kuasa ras kata. perpulungen enggo banci kundul. Gundari mari sidengkehken lagu pujian i bas majelis nari, man majelis ersikap kita lako nehken lagu pujian. Indah rencanamu, Tuhan, di dalam hidupku. Walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalan-Mu. Ku tak tahu, Tuhan, berat kurasakan. Hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Dulu ku tak tahu, Tuhan, berat kurasakan. Hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat mengerti sekarang. Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. I bas persembahan pujian majelis nari, Tuhan si masu-masu. Gundari enggo seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, i jenda ibacaken kami secara tunggal, janah man perpulungen banci ibegikenndu i bas pusuhndu masing-masing. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Jesaya 61 ayat 1 seh 4. Kesah Tuhan si Erdolat lit i babongku. Enggo ipilihNa aku lako maba Berita Si Mehuli man kalak musil. IsuruhNa aku pepalem kalak si getem pusuhna, meritaken kebebasen man kalak si tertaban, janah kalak si i bas penjara enggo banci ndarat ia. IsuruhNa aku momokenca maka enggo seh kepe paksana Tuhan kawali bangsaNa, janah erbalas Ia man musuh-musuhNa. Kerina kalak si rate ceda isuruhNa aku ngapulisa. Man anak kota Sion si erceda ate, mereken keriahen gancih ndele ate, ende-enden pujin gancih ukur si kote. Ia igelari batang kayu kebenaren si isuanken Tuhan tama kemulianNa. Kota si runtuh, si enggo ndekah mesuni, ipajekkenNa ka me pagi mulihi. Seh jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami gelarNdu si badia, o Tuhan, sebab gejapken kami lias ras keleng ate Tuhan nemani ras ngarak-ngarak perdalanen geluh kami. Bage pe si nemani ras ngarak-ngarak perdalanen gerejaNdu, seh maka banci denga ersaksi ngelai ras ersada seh ku bas paksa enda. Tuhan, berelah man kami KesahNdu si Badia, maka i bas paksa enda kami banci megiken KataNdu, janah banci iantusi kami, idalanken kami pe tengah-tengah kegeluhen. Janah pasu-pasu pe Tuhan kemahenNdu, i bas kekurangen ras keterbatasenna. Tuhan erdahin, gelah tep-tep kata si belaskenna rehna i bas Kam nari. Endam toto sembah kami, i bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata man banta kerina i bas minggu enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul 8 ayat 4 seh ku ayat 13. Perbahanen Rasul-rasul 8 ayat 4 seh 13, bagenda Kata Dibata iogeken kami, mari ras-ras kita ngukurisa i bas pusuhta sekalak-sekalak. Berita Si Mehuli seh i Samaria. Kalak si erkiniteken si enggo merap lawes ku kuta-kuta meritaken Berita Si Mehuli. Pilipus lawes ku sada kuta i Samaria. I je iberitakenna kerna si engkelini si ipadanken Dibata man kalak si nterem. Meriah ukur kalak si nterem megiken pengajaren Pilipus. Ersada kerina ukurna megiken ia. Idahna pe tanda-tanda sengget si mbelin si ibahan Pilipus. I bas kalak si setanen nari ndaraten setan-setan janahna serko alu megang. Bage pe nterem kalak si pangpangen ras kalak si cempang ipepalem. Perbahan si e jadi me keriahen si mbelin i Samaria. I bas kuta e lit me sekalak dilaki gelarna Simon. Gelgel nari enggo ieteh kalak maka ia lit kinigurunna. Ikatakenna pe maka ia sekalak si mbelin. Kerina kalak si i bas kuta e, subuk kalak si meganjang ras si meteruk megiken katana. Nina kalak si nterem e, "I bas ia me kuasa Dibata si igelari kuasa si mbelin." Kalak si nterem megiken ia, perbahan ndekah me enggo kemamangen kalak ibahanna alu kinigurunna. Tapi kenca ia kerina tek man Berita Si Mehuli si iberitaken Pilipus kerna Kinirajan Dibata ras kerna Jesus Kristus, e maka iperidiken ia kerina, subuk si dilaki bage pe si diberu. Simon pe tek, janah kenca ia iperidiken, ras Pilipus ia katawari pe, mamang kal atena, asum idahna tanda-tanda sengget si mbelin ibahan Pilipus. Seh jenda pengogenta alu tema man banta kerina nina, "Ersada ukur i bas pengajaren." Juah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Perpulungen si kelengi Tuhan, pemena lebe ope denga ibenaken kami khotbah enda i tengah-tengah gerejanta GBKP, nderbih idat kami berita maka sekalak panditanta, sekum moderamen GBKP dua periode, pendetanta Simon Tarigan enggo mulih ngadap ku Dibata. Jadi enda me situhuna sada kemorahan ate man banta kerina, sebab pendetanta enda memang salah sada tokoh i tengah-tengah gerejanta, jadi penggurun ia ban segedang geluhna melala menempati posisi-posisi si mehuli, maka jadi orang yang sangat memegang teguh ras menguasai keputusan-keputusan i tengah-tengah gerejanta. Jadi sekum ia dua periode. Jadi si enda pe situhuna dari segi organisasi tuhu-tuhu kita kehilangan. Dari segi kepemimpinan pe sigejap maka kehilangan ka kita. Aku sada hal si menarik kuakap si rusur ibelasken pendeta enda dalam rangka nai ia isungkun. Kira-kira kai nge problem si nihadapi GBKP selaku gereja? Maka ikatakenna, salah satu tugas gereja GBKP adalah mengkristenkan Karo dan mengkarokan Kristen. Sebab nai tantangan GBKP adalah bagaimana Berita Si Meriah banci ndarat ia, banci ngena, banci iangka kalak Karo. Sebab gereja labo banci ia terpisah ras doni i ja ingan gereja e melayani. Jadi, enda marenda rusur idengungken pendetanta enda, bagaimana kita supaya kalak Kristen enda la terjeng kekristenanta enda terjeng tek man Tuhan Yesus, tapi bagaimana kinitekenta enda banci iangka kalak si nterem. Dalam konteks kita kalak Karo, uga e banci berakar i bas kinikaron. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda igelari sebagai Minggu Tri Tugas Gereja. Minggu enda ngingetken kita maka gereja e situhuna secara hakikatna, secara pengertian utama, itu bukanlah gedung. Gereja e labo bangunen. Gereja e situhuna labo ingan pulung. Aminna gia genduari, adi ikataken kalak gereja, seringkali maksud kalak e menunjuk pada organisasi ras ingan pulung. Ja gereja kena, gereja kami i Tanjung Barat, bage misal. Aku kuingat nai ende-enden anak sekolah minggu si ngatakenca bagenda ya, "Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya." Ende-enden sekolah minggu enda ngingetken kita maka gereja situhuna labo gedung. Gereja labo organisasi. Gereja labo ingan pulung saja. Aminna gia genduari sialoken salah sada pengertian gereja menunjuk pada organisasi dan gedung. Tapi gereja si nimaksud e me jelmana. Aku ras kam e me gereja. Gereja e me persadan kalak si tek man Tuhan. Gereja e me kalak si nai nggeluh i bas gelap, janah genduari enggo ndarat i bas gelap e. Bengket ku bas terang Kristus, e maka geluhna enggo terang. E maka selaku kalak Kristen penungkunenna genduari, ma enggo me terang geluhta, ma lanai bo kita nggeluh i bas gelap. Nah, ini yang menjadi pertanyaan, apakah kita ini adalah gereja? E maka perpulungen si kelengi Tuhan, labo padah kitik ukurta, ula bene pusuhta. Jangan kita patah semangat, jangan kita berkecil hati. Kalaupun kita belum bisa secara bebas kita pulung i bas ingan enda, rumah pertotonta enda. Sebab labo ngatakenca adi la kita banci pulung je, labo kita kalak Kristen, lang, labo e ukurenna. Walaupun kita sangat merindukan ingan enda banci permanen kita ersembah man Tuhan, bebas kita ngelakukan aktivitas. Gelah enggo sieteh pe nai nari, labo pernah mulus perdalanen gereja. Bena-benana kalak Kristen, enda kap ogen si ioge kita wari enda. Maka seh pe kata Dibata ku Samaria, labo ban tenahken kalak Samaria kal rasu-rasu, lang. Tapi ban enggo isiksa me kalak Kristen, Stepanus si naksiken kemulian Tuhan mate ibenteri. Aminna gia la bene ukurna, la mobah pusuhna, tetap dia menyaksikan Tuhan. Dia katakan, "Aku melihat Tuhan." E maka kenca ikatakenna bage, ibenteri kalak me ia. Perban si e, perban melala penyiksaan. Itulah kenapa Injil itu sampai ke pelosok dunia. Jadi ula kitik ukurta, ula bene pusuhta. Tetap kita berusaha, tetap kita berdoa, kita usahakan. Tetapi kalaupun kita sampai hari ini belum bisa, apakah kita masih punya kekurangan-kekurangan? Atau apakah kita ada rencana Tuhan di balik semuanya itu? Tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan. Sebab sejarah perjalanan kekristenan itu memang justru tumbuh di dalam penderitaan. Perpulungen si kelengi Tuhan, gereja, maka ikataken ia gereja, atau pe gereja si tuhu-tuhu, e me gereja si ngelakoken tri tugas panggilenna. Perpulungen si kelengi Tuhan, secara formal, adi KTP-nta ikataken je Kristen, kita enggo kalak Kristen, secara formal. Adi enggo ikataken kita Kristen bas KTP, bas kartu keluarga ras identitasta, enggo banci me situhuna kita ikataken sebagai gereja. Ya, secara personal maupun secara kelompok. Tetapi identitas kita si tuhuna e me perbahanen. Enda perlu siinget. Maka gereja ikataken gereja adalah ketika dia melakukan persekutuan, tah pe pulung, ngelakoken kesaksian, tah pe ersaksi, marturia, ntah pe melakukan pelayanan, diakonia. Janah perlu siinget, janah enda ilakoken secara seimbang. Jadi pertama, kalau kita mengaku kalak Kristen karena identitasta Kristen, betul. Tapi cukupkah? Tidak. Sebab Kristen itu bukan, apa namanya, bukan nama. Tetapi Kristen itu adalah predikat yang disematkan pada pengikut-pengikut Kristus. Nai me bage. Jadi Kristen enda nai labo reh nai bas kalak Kristen nari kata Kristen. Tapi kalak si ngidah uga perbahanen ajar-ajar, idahna kalak enda nggeluhna ngikutken pengajaran Kristus, disebutlah orang-orang itu sebagai Kristen. Jadi Kristen itu bukan gelar, bukan nama, tapi Kristen itu adalah predikat yang disematkan, yang diberikan. Tiga panggilan gereja tadi harus dilakukan secara seimbang. La banci si ganjang teruhen ia. La lit ganjangen, la lit teruhen. Jadi adi sungkun, apai nge ganjangen pertua asa diaken? Bas bayangan perpulungen, ganjangen kakap pertua nina. Apai ganjangen pertua asa pandita? Ih, panditalah, nina. Padahal sebenarnya bukan soal itu. Itu soal tugas pelayanan. Itu soal tanggung jawab. Itu soal area pelayanan. Labo lit ganjangen, labo lit teruhen, sama-sama melayani bagi Tuhan. Lit ka kalak ngatakenca bagenda, "O pendeta, aku mbue nge kubahan si mehuli. Melala kal kusampati kalak. Tapi aku kisat pulung," nina. Enda pe bas gerejanta labo payo. Karena tidak ada gunanya banyak pun kita menolong orang lain, tetapi kalau persatuan kita dengan Tuhan, baik di tengah keluarga maupun di tengah perpulungen kurang, atau bahkan la lit sama sekali, labo lit ertina kai si ibahan kita enda. Aku la kap kuakap cocok temanku sada perpulungen, Pendeta, nina. Enggo adi ban cocok saja maka kita pulung, gereja dengalah gelarta. Kalau misalnya seperti yang kita harapkan, semua terjadi, makanya kita mau berkumpul, bersekutu dengan Tuhan. Pertanyaannya, apakah kita mencari Tuhan atau sebenarnya kita mencari kepuasan diri kita? Dan inilah sekarang penyakit begitu banyak orang beragama yang katanya menyembah Tuhan, padahal sebenarnya lebih banyak untuk memuaskan hati dan kesenangannya. Amin bage gia memang persadan si harmonis, tentu itu persadan yang memanjangkan umur. Jadi memang kita pulung labo erkite-kiteken bagi ukurta temanta. Kita pulung erkiteken mehamat kita man Tuhan. Kita hormat kepada Tuhan. Tetapi tanda kita hormat kepada Tuhan, kita juga harus menghormati orang-orang yang ada di dalam persekutuan. Perpulungen si kelengi Tuhan, justru gereja adalah persekutuan dari orang-orang yang berbeda. Janah pulung e ncidahken kedewasan kiniteken, mampu ngasup kita ngaloken si erbage-bage curak. Jadi bersekutu itu sebenarnya salah satu menunjukkan kedewasaan iman kita. Karena berkumpul itu adalah salah satu ciri tanda iman kita dewasa. Kita mampu menerima orang-orang yang mungkin tidak sepikiran dengan kita, tidak sepenggejapen ras kita, mungkin yang sangat berbeda dengan kita. Ma e nge si ilakoken Tuhan Yesus. Enggo adi bagi caranta rukur e kapndu Jesus e rukur, ma la surung ia nusur ku doni enda. Sabap katakenna la levelku manusia enda, aku kalak bujur, tapi kalak enda kalak perdosa. Metunggung kin siakap Jesus e mate kayu persilang rikutken perbahanenta? Tentu lang. Enggo adi bage engkai maka kita sipilih-pilihi usur temanta? Memang labo gampang. Tetapi itulah gereja. Kalau kita menyebut diri kita gereja, bahwa kita bersekutu itu juga dalam kaitan kita menyaksikan kedewasaan iman kita di tengah-tengah orang percaya. Pulung saja la bias. Kailah gunana kita pulung rusur adi la ka lit kesaksinta man jelma si nterem? Ya. Apalah gunanya kita banyak berdoa, kita banyak membaca firman Tuhan? Kan itu untuk diri kita sendiri ajanya itu. Nggak ada gunanya kalau yang kita baca, yang kita doakan itu tidak ada manfaatnya bagi orang lain. Itulah kesaksian. Ya. La lit gunana kita mbue beribadah. Bicara galang gia pagi rumah pertotonta enda sibangun. Tetapi kalau kita tidak menjadi berkat bagi orang lain, labo gereja gelarna. Jadi enda pe menjadi sada pergumulan. Perpulungen si kelengi Tuhan, dalam gereja juga harus bersaksi. Aku sentabi situhuna, kadang-kadang kuperdiateken ni kita dalam PJJ ya. Kita ini ada kesan kita banyak melakukan yang baik. Adi kunen ndai persembahan persepuluhan luar biasa kita. Tetapi ada sedikit yang kurang iakap kami adalah kurang mbue kita ersaksi bas perpulungen jabu-jabu. Padahal itu kesempatan. Itu bukan beban, kesempatan e. Uga kita naksiken kuasa Tuhan, sebab adi gereja dingen ndai tidak cukup hanya pulung, la cukup sisampati kalak, tetapi harus dipersaksikan dari mana berkat-berkat yang kita terima ini supaya orang juga tahu dari mana itu dan melalui kesaksian kita orang juga bisa diberkati. Jadi ula kam sangsi, perpulungen si kelengi Tuhan. Ya. Saksikanlah apa saja perbuatan Tuhan di dalam kehidupan kita. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, firman Tuhan yang kita baca hari ini berbicara mengenai uga perkembangan Berita Si Meriah di daerah kekristenan mula-mula. Aku kuinget nai waktu kuliah lit sada buku, buku sejarah gereja, si erjudul nina bagenda, "Semakin Dibabat, Semakin Merambat." Semakin dibabat, semakin merambat. Engkai maka e iban penulis ndai judul buku ndai? Jadi kepeken penulis buku e, labo judulna lebe banna maka tulisna. Tapi bacana lebe cerita si ituriken, maka buatna kesimpulen. Ternyata, i bas sejarah gereja, apakah gereja zaman Tuhan Jesus seh minimal ku tahun 300, gereja abad pertama, abad ketelu. Setelah tahun 300 e, erkite-kiteken gereja enggo ersada ras pemerintah, ya. Raja-raja pe enggo ka paus ngangkatisa, enda gereja enggo mulai nyaman. Enca ia enggo mulai nyaman, enggo mulai me melala perbeben-perbeben, kasus-kasus, skandal-skandal i tengah-tengah gereja. Tetapi sebelum tahun 300, maka gereja enda kepeken i japa pe ia iayak-ayak kalak. Setidakna dua hal gereja iayak-ayak kalak. Pertama, erkite-kiteken idahna memang Tuhan Jesus erdahin, melala tanda-tanda sengget, melala kegeluhen si luar biasa, melala erbage-bage si mehuli tengah-tengah perpulungen. Janah si peduaken gereja pe iayak-ayak kalak, erkite-kiteken ianggap ntah pe cian ukur kalak nandangi gereja e. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, dalam hidup ini pun, kehidupan kita ini seperti perjalanan gereja Tuhan juga. Kalau kita memiliki berkat, yakinlah, pasti melala kalak si erngena ate man banta. Kalau kita orang baik, ingatlah, pasti karena kebaikan itu banyak sekali orang bakal dekat dengan kita. Karena orang ingin juga kebaikan itu menular. Tapi ingat, bicara si mehuli pe siban, kalaupun kita bicara jujur, pasti kejujuran itu akan diserang oleh orang-orang yang membencinya. Jadi nai kekristenan enda ianggap sempalan dari agama Jahudi. Kekristenan e ianggap sesat sebab berbeda ras pengajaran-pengajaran Jahudi. Tapi kai si menarik? Kekristenan enda labo arah ersoal jabap. Ia nuduhken ia adalah ajaran yang benar, tetapi kekristenan menunjukkan dengan perbuatan. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, tah kai pe gia kari nina kalak soal gerejanta enda, tentu la perlu kita ersoal jabap. Ya, kita lihatkan aja dengan perbuatan-perbuatan yang benar-benar menunjukkan bahwa kita gereja. Perpulungen si kelengi Tuhan, kepeken gereja enda semakin dibabat, semakin dihambat menjadi merambat. Keselamaten si tangtangna ialamatken kalak tah pe Tuhan ku kalak Jahudi sebagai umat pilihen, tapi erkiteken kalak Jahudi nulak Tuhan Jesus, e maka keselamaten e dungna lawes ku kalak Samaria. Ise kin kalak Samaria enda? E me kalak Jahudi ka nge enda nai, tetapi kalak Jahudi si kawin campur ras bangsa-bangsa si la ngena ate Tuhan. Nai tupung kalak enda i Babel, la kalak enda nggit mulih, enggo me kami jenda saja. E maka ciga kal ate kalak Jahudi nandangi kalak Samaria. Tetapi perpulungen si kelengi Tuhan, kai dage si terjadi genduari? Si terjadi genduari erkite-kiteken nggit kalak Jahudi enda ngaloken kata Dibata. Maka keselamatan itu menjadi milik orang-orang Samaria. Sekarang, orang-orang Samaria menjadi yang lebih terdepan daripada orang Yahudi. Memang dulu bangsa pilihan Tuhan adalah orang Yahudi, tetapi ketika mereka menolak Tuhan, tupung itulakna Tuhan, maka jadi ia si perpudina. Perpulungen si kelengi Tuhan, hati-hati kita. Kalau kita mengeraskan hati kita terhadap firman Tuhan, ula kari kalak si iakap kita kafir, e kang kari leben ku surga asa kita. Ula kari bagena, kalak Jahudi, kalak Samaria enda tehndu kin kai akap kalak Jahudi. Anggapna kalak Samaria enda bagi biang. E maka ula lebe ngerana. Jumpa pe adi banci ola. Tapi sekarang apa yang kita lihat? Justru melalui penindasan, makanya firman Tuhan sampai ke mana-mana. Jadi, kita, ya, tetaplah bersyukurlah, ya. Pasar Minggu ini, walaupun kita menderita, tapi sekarang dari banyak gereja di DKI Jakarta enda, kita jadi salah sada bahan perbincangan nge kita. Sampai di tingkat gubernur, wakil gubernur bage. Soal uga gia kari je pencakapkenna, pokokna enggo kita lebe jadi pusat perhatian, elah lebe me bage. Jadi tinggal bagaimana kita, kalau ada pandangan-pandangan orang yang negatif, ya bagaimana kita melalui tri tugas panggilan gereja kita ini, sicidahken maka kita adalah gereja si tuhu-tuhu. Rasul-rasul kiam i bas kejaren kalak Jahudi, tapi i bas kiam e pe iberitakenna Berita Si Meriah ku ja ia kiam, salah sadana e me ku kuta Samaria. Aku lit kuinget nai, lit nina gelarna, adi la kusalah, aku pe megi-megi nge enda, mungkin tah salah pemegiku nina. Lit marenda kuda si tajur nina. Kuda si tajur enda megegeh. Jadi dalan nangkeng-nangkeng sembahe nari ku Kabanjahe dadu medalit. Si lucuna, kuda enda celus ia jatuh. Jadi dia terpleset. Tetapi yang menarik, janahna ia guling e pe sempat denga ka ia nggagat. Jadi, janah guling e pe banci denga man, ya. Nah, ternyata begitu juga rasul-rasul ini. Janah ia kiam e pe, janah ia ayak-ayak kalak. Sempat denga ia meritaken Berita Si Meriah, la kin kap luar biasa e. E maka, semakin jauh dia dikejar orang, semakin jauh juga Berita Si Meriah e terberita. Itulah yang terjadi kalau Roh Kudus bekerja, kuasa Kesah Si Badia erdahin. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, nina kata Dibata pe, beritakenlah kata Dibata e tupung tengteng ras la tengteng iakapndu waktuna, paksana. Beritakanlah firman Tuhan, kabar baik, apakah waktunya baik atau tidak baik. Jadi hidup kita ini adalah memberitakan firman Tuhan. Kalaupun kita sakit, saksikanlah keteguhan hati kita dalam penyakit ini, kita berserah kepada Tuhan. Sebab kalak sakit pe banci erberita si meriah, kalak sehat pe banci erberita si meriah. Bahkan i jenda kalak si setanen pe erberita si meriah. Maka kita perpulungen ula kari kita kalah ras setan. Baca min ndai kitabta ndai. Bage kapndu Pilipus ndai pelawes setan-setan. Setan-setan ndai pe serko. Peserko setan e ngatakenca, betullah kuasa Tuhan itu berkuasa sehingga Ban serko setan ndai, nterem kalak si la tek man Tuhan Yesus, dungna tek. Lit ka je katakenna Simon, Simon enda adalah guru pertenung, guru mbelin enda, dukun. Tetapi karena kuasa Tuhan yang luar biasa dan ketekunan rasul-rasul, bahkan orang yang memusuhi kekristenan, pada akhirnya dipakai Tuhan untuk memberitakan Injil dan menyatakan betullah Yesus itu berkuasa. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, si menarik kuakap arah cerita enda adalah ternyata orang-orang yang memusuhi kita itu adalah orang-orang perberita si meriah yang jitu. Misalna, adi sekalak si enggo kena narkoba ngataken man agi-agina, "Gi, ula pakendu narkoba, nendu aku, gua percedana kuakap, gua persuina, gua perbenena aku ndai. Enggo kunanami e, maka adi la ate kena bage, ula." Itu jauh lebih efektif daripada pendeta yang bilang, "Karena aku lenga pernah kupake narkoba." Mbera lang terus bage. Ula kari pendeta pe narkoban, enggo setengah kari jemaat bene. Nah, orang-orang yang memusuhi Kristus seperti Saulus pada akhirnya menjadi penginjil yang luar biasa. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, adi lit kalak si nembeh atena kekristenan, doakan supaya pada akhirnya nanti dialah yang menjadi pemberita Injil itu. Kita lihat dalam Kisah Para Rasul itu terjadi. Adi kuasa Dibatalah erdahin. Orang-orang yang bahkan berseberangan dengan firman Tuhan pada akhirnya mewartakan kuasa Allah. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, ula ka kari kita talu, kita enda enggo piga puluh tahun Kristen. Lit mungkin si 20 tahun, 30 tahun, lit deba 60 tahun, 70 tahun. Ula kari sempat lebei kalak si mbaru tek enda kita i bas meritaken Berita Si Meriah. Adi enggom kita ndekah je, kitalah si megegehna. Tambah si e sibabai kalak genah banci erkiniteken man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, si terakhir ate kami singetken. Sue ras temanta ersada ukur i bas pengajaren. Perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka Pilipus, rasul-rasul enda banci ersada ras kalak Samaria? Adi itarik secara kesukuan, mungkin la jumpa. Adi itarik secara terombo, jabu ise kin ah, mungkin la jumpa. Adi itarik secara kepentingan politik, banci jadi la jumpa. Tapi adi icakapken soal Tuhan Jesus, ngerana soal Tuhan Jesus, naksiken kuasa Tuhan, erbahan si mehuli, guapa pe pasti banci jumpa, sebab kerina enda terkait. E maka bas perpulungen-perpulungenta pe kuakap, cakap-cakap kai nge enda si banci erbanca dalanta kita jumpa, enda nge usur perlu icakapken. Adi kira-kira la kita banci masuk ku je kerina, adi banci lo pada cakapken, bicara penting pe mungkin sikusik-kusikken saja, ya. Gelah kai? Gelah fokusta si tuhuna erkiniteken man Tuhan adalah membicarakan pengajaran-pengajaran, dan pengajaran itu yang akan mempersatukan kita sebagai kalak Kristen. Gereja-gereja si deban pe la perlu sicakapken kai gerejana, kai alirenna. Mari kita bicara soal Kristus. Mari kita bicara soal kebenaran. Mari kita bicara soal mengasihi sesama manusia. La banci lang, gereja kai pe pasti kita banci ersada. Ras agama-agama si deban pe la perlu sicakapken soal teologia. Seri nge Jesus e ras Isa ninta ka, la perlu, sebab cakapken pe lo keri banci ersada. Masing-masing punya kebenarenna. Apai nge si persembahken, Isak tah Ismail ninta ka? Lo keri banci jumpa e. Tapi marilah kita bicara soal kemanusiaan. Mari kita bicara soal kebaikan. Mari kita bicara soal pengajaren Tuhan Jesus. Kai nina? "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu. Janah kai perbahanenndu man kalak si musilna, si kitikna, si la akapndu meherga, em situhuna perbahanenndu man bangKu." Jadi kalau kita merasa orang itu tidak benar, Yesus bilang, "Kasihi, bukan musuhi, labo pandangi, labo katokohi." Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. I bas minggu enda ulihi kami isingetken ise kin kami situhuna, e me gereja yang sejati. Gereja yang bukan sekedar nama, tetapi gereja yang karena perbuatan kami, karena kepatuhan kami kepada Tuhan. Bapa, bahanlah maka segedang-gedang geluh kami, khususna kami i GBKP Pasar Minggu enda, i bas erbage-bage macam talenta, i bas erbage-bage macam sumber daya yang melimpah yang kami miliki, kami bisa mendorong persekutuan kami. Kami bisa mewartakan kesaksian kami. Dan kami bisa menolong banyak orang, apakah dalam perbuatan kasih maupun dalam bentuk kegiatan-kegiatan yang lain. Tuhan, kami rindu supaya melalui pelayanan kami, tedeh ate kami, Tuhan, gelah arah kami nterem kalak reh ku Tuhan Jesus, janah ertambah-tambah kalak si ngikutken Tuhan Jesus. Bagem toto sembah kami, Bapa. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Marilah radu ras kita kerina tedis ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersipat kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, telu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Pulungen banci kam kundul. Mari dage sicidahken tanda keriahen ukurta man Dibata, arah kita nehken persembahen pengataken bujurta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas wari Minggu enda sipersembahkenlah si mehulina, gelah arah persembahenta enda kita muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, i bas Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Janah i bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan arah ende-endenta, nginget perkuah Dibata si mbelin. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin. I bas kerina dapat kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah. Anak si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Sebab bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah Tuhanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Marilah kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas wari enda, pasu-pasu Tuhan igejapken kami simpar, e maka ersuruh ukur kami, Tuhan, guna mereken sada bagin pemereNdu i bas kami, guna kemulian Tuhan, bage pe guna njemba dahin kesaksin, dahin pelayanen, bage pe dahin persekutuan i tengah-tengah gereja. Pasu-pasulah kerina si tading i bas kami, maka banci ipakeken kami sentudu bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina ngawan perpulungen Tuhan. Sehat-sehatlah ras mejuah-juahlah kami kerina. Raduken ras kerina anak-anak kami sada jabu. Tuhan si njaga engkawalisa. Anak-anak kami pe si mungkin ndauh sirang ras kami, i bas jabuna, i bas persekolahen, i bas pendahinna, i japa pe ia Tuhan, ijaga kawali Tuhanlah. Sehat-sehat ia, seh kerina bagi si isurakenna. Anak-anak kami si ndarami pendahin, ibereken Tuhan man bana dahin si mehuli. Anak-anak kami si ndarami temanna nggeluh, ibereken Tuhan man bana pasangen si cocok. Jabu-jabu si ngarapken tuah pasu-pasu i bas Kam nari, iberekenNdu man bana tuah pasu-pasu maka meriah ukurna, malem atena, janah semangat pe ia i bas mentasi wari-wari kegeluhenna. Bage pe Bapa, itotoken kami kerina anak-anakNdu serayan Tuhan, si ngelai i tengah-tengah gerejaNdu GBKP i japa pe, khususna i GBKP Pasar Minggu. Sehat-sehat ras mejuah-juahlah kerina serayanNdu. Subuk pertua, diaken, emeritus, bage pe ras nora naras kerinana. Subuk pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, tim musik dan multimedia, si mpesikap kebersihan gereja enda. Ras kerina anak-anak Tuhan, panitia-panitia, si mungkin la terbelasken kami sada persada, si mereken pemikirenna, waktuna, gegehna, bahkan si mereken materi si lit i bas ia, talentana, guna pendahin kemulian Tuhan i tengah perpulungen. Kerina serayanNdu enda ipasu-pasulah kerina. Ertambah-tambahlah kerina rejekina, ertambah-tambah talentana. Gelah alu bage terpuji gelar Tuhan, janah dahin pelayanen pe terus banci erdalan alu mehuli. Bage pe Bapa, itotoken kami kerina anak-anak Tuhan, si muat bagin i bas nehken persembahen persepuluhen i tengah-tengah gerejaNdu. Tuhanlah si masu-masu kerina anak-anakNdu enda. Gia la ibelasken kami sada persada, tapi tek kami maka Tuhan mperdiateken kerina si ilakokenna. Pasu-pasu kerina pendahinna, pasu-pasu jabuna, bereken gegeh ras kesehaten, maka ergiah-giah pe rusur ndahiken dahin pelayanen, ras mpersembahken geluhna bagi kemulian gelar Tuhan. Bage pe Bapa, secara khusus kami notoken jabu diaken kami, Bapa Hanas Sembiring, si nehken persembahan pengataken bujurna. Tuhan masu-masu ia, terlebih-lebih Nora i tengah-tengah jabu, si sangana i bas masa-masa perawatan ras pemulihen, bage pe anak-anak si tading i darat, i luar negeri ras i Jakarta, Tuhan si masu-masu. Bage pe kekelengen kami, Adi Sura Bangun, Tuhanlah si masu-masu ia, gelah sehat-sehat mejuah-juah i bas pendahinna pe sikap, janah ku japa pe ia lawes, sangap ia i bas kerina dahin si dahikenna. Bage pe Bapa, kerna dahin perpulungen jabu-jabu, bage pe PA-PA si bakal ilakoken kami i bas minggu enda. Tuhanlah si masu-masu, maka kerina banci erdalan alu mehuli. Kerina serayanndu si erdahin pe ibere Tuhan kepentaren, ras kerina tuan rumah pe sehat-sehat mejuah-juah kerina, banci radu ras kami ngorati Kata Dibata. Bage pe Bapa, ertoto pe kami nandangi kerina ngawan perpulungenndu si i bas minggu enda ermeriah ukur, sebab enggo itambahken Tuhan umurna i bas minggu enda. Totoken kami kekelengen kami, Joy Albert Bangun, tah pe Bapa Tania Bangun, Gloria Maranata Beru Ginting, tah pe Nande Epan Tarigan, Agustinus Ginting, tah pe Bapa Aron Ginting, Nora kami Riana Beru Tarigan, tah pe Nora Nande Sanet Siregar, Clarissa Etania Beru Bangun, Lola Melisa Beru Bangun, tah pe Nyonya Jeremia Purba, Ivan Pratiwi Beru Pinem, Nyonya Pranata Tarigan, Nora kami Elviera Agustin Beru Sinulingga, Nora Nande Ivana Sembiring, ras kekelengen kami Arta Sastra Dwi Putra Sembiring, tah pe Bapa Fredrik Sembiring. Tuhan si masu-masu kerina anak-anakndu enda. Tambah umurna, ertambah-tambah kemalemen ate, tambah kiniteken, ras kerina dahin si idahikenna berhasil, jabuna pe sikap kerina. Bage pe toto kami kerna jabu si ngaloken pertambahan usia perjabunna, e me keluarga Erik Bangun, ntah pe Bapa Fredrik Bangun. Tuhanlah si masu-masu maka jabuna tetap paguh, tetap ersada arih si keleng-kelengen i tengah-tengah jabu, janah ermeriah ukur i teruh perkuah ate Tuhan. Bage pe Bapa, kerna rencana pemekaren PJJ i tengah-tengah GBKP Runggun Pasar Minggu enda. Enda pe tek kami, kerina enda banci jadi erkiteken simparna pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah perpulungen enda, ertambah-tambah kalak si erkiniteken. E maka, i bas dahin enda pe Tuhan, Tuhanlah erdahin, gelah kerina tama kemulian man gelar Tuhan saja, janah perdalanen PJJ enda pe banci ncidahken perkembangan kiniteken si enggo reh dewasana. Bage pe Bapa, kerina perpulungen Tuhan, khususna i Pasar Minggu, si terus bergumul dengan masalah kesehatan, enda pe endesken kami man Tuhan, sehat-sehat ras mejuah-juahlah kerina. Bage pe ijin gereja GBKP Pasar Minggu, enda pe Tuhan, endesken kami man bandu. Berekenlah kami kepentaren, berekenlah man kami pengertin, ras pasu-pasulah kerina kalak masyarakat si lit i sekelewet kami. Pasu-pasulah kerina kalak si mungkin lenga ngaloken keberadaan gedung enda. Tek kami, Bapa, maka i bas paksana kerina kalak erberita kerna kemulian Tuhan. E maka pesusurlah kuasa Kesah Si Badia i bas kami kerina gelah banci kami ngelai lingkungen kami, gelah kalak si sekelewetken kami pe banci tuhu-tuhu ngidah kemulian Tuhan. Bapa, melala hal si ate kami pindo kami man bandu, Tapi tek kami lebih asa si ngasup kami ngukurisa Tuhan merekenca man kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Marilah ras-ras kita kerina tedis, janah siakukenlah padanta man Dibata. Kam idilo jadi ringring i bas kula ni Kristus, nggejapken kiniulin, geluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu manusia. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus. Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulaNa i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, geluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai. Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana, ras perbahanenku. I bas peteguhi perpadanenta man Dibata, marilah kita rende i bas kitab ende-endenta, Kekekenlah, o Kam si Tutus. Kekekenlah, o Kam si tutus, si marape man Tuhan Dibata, si suari berngi si kaposi, ngaraken Tuhan bas si mesera, si pengikutken Tuhan Yesus pe, bagi ngena ate Tuhan e. Marilah ras kita kerina ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah kam tetap ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen ni Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo dung alu mehuli, gundari bengket kita ku sada teneng, sada teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung, kami si ertugas i bas ibadah Minggu enda ngataken bujur ras selamat wari Minggu. Mari sisalami si ertugas.